I just now was sharing with my brother Tadi pagi saya berbagi dengan Bapak that there's going to be a conference called the Winning the Pulpit. Winning the Pulpit. No, I'm not mean that. There's an organization is organizing it. akan ada satu seminar saudara di mana di situ judulnya adalah memenangkan mimbar. And another one called Winning the Ministry. Dan yang satu lagi namanya memenangkan pelayanan. I don't know what's going to preach on winning the pulpit, which I'm very interested to hear. Saya tidak tahu apa yang akan disampaikan di dalam seminar itu, di dalam khotbah di seminar tersebut memenangkan mimbar. Saya tertarik sekali karena saudara menarik gitu ya judulnya. Saya penasaran. Whereas the one winning the ministry is targeting on the pastor's children. Sedangkan untuk pelayanan yang satu lagi, seminar memenangkan pelayanan itu berbicara tentang sasarannya adalah gembala-gembala, pendeta-pendeta untuk pelayanan anak-anak. You know, all over the world, they call the PK is called pastor kids. Di seluruh dunia, saudara, mereka menyebut pendeta-pendeta untuk anak-anak ini disebut sebagai PK, pendeta anak-anak, pastor untuk kids gitu ya. You know, PK. it's not easy to be a pastor kids, no. Tidak mudah menjadi pendeta untuk anak-anak, saudara. Because the whole church is eyeing on the pastor kids. Karena seluruh mata gereja itu memberi fokus kepada si pendeta anak ini. They're under stress. Mereka ini tertekan To perform, to be. untuk mereka bisa memberikan pelayanan dengan kinerja yang baik. Everyone put a very high standard on the pastor's kid. Dan begitu juga gereja-gereja biasanya memberikan standar yang tinggi untuk terhadap si pendeta-pendeta anak-anak Hey, do ini. you know that many pastor's kids are not in the church? Banyak gereja-gereja, banyak pendeta-pendeta anak-anak ini mereka tidak ada di dalam gereja. They're in the world. Mereka ada dari dunia, Some involved in drugs, bahkan mereka terlibat dengan narkoba, promiscuous living. cara hidup yang tidak benar. So it's very, very stressful. Jadi sungguh stres, saudara. They have to come to church. They have to act like a pastor's kid. Sedangkan mereka datang ke gereja, mereka harus bersikap seperti seorang gembala untuk anak-anak. Holy, Kudus-kudus gitu. What I understand about this seminar about the winning the ministry. Apa yang saya mengerti dari seminar ini, saudara, memenangkan pelayanan. They got the pastor's kids who are in the ministry to share to the pastor's kids. Mereka mengundang gembala-gembala untuk anak-anak ini untuk mereka bersaksi di hadapan gembala-gembala lain dan pendeta lain untuk anak-anak juga. I don't know whether I heard of these seminars. Saya tidak tahu apakah saya pernah mendengar tentang seminar I ini. understand the situations. Saya mengerti tentang situasinya. There's not many pastor kids want to be in the ministry now. Karena sekarang ini banyak gembala-gembala untuk anak-anak yang tidak ingin dalam pelayanan. You know, maybe it's just like I was sharing my brother. You know, he was saying, you know, brother Lo, you know, there are only two things, right? God or the mammon, right? Tadi seperti Bapak tadi sampaikan kepada saya, Pastor Jun Choi, sekarang ini pilihan cuma dua, Tuhan atau Mammon. Which is true. You only have two choices. Betul, saudara, cuma ada dua saja. God or mammon. Antara Tuhan atau Mammon. I share you, Myanmar open up, China also open up. Saya bagikan, Myanmar membuka diri, juga Cina membuka diri. Everyone carry handphone, carry iPad, carry Samsung tab. Setiap orang mereka punya gadget atau punya handphone sendiri. Ada yang iPhone, ada yang iPad, ada yang Samsung, mengendarai mobil. I don't see all those things before I was in Myanmar, before they open up. Sebelum Myanmar membuka diri mereka, saya tidak pernah melihat hal-hal itu terjadi di sana. People were so poor. Orang-orang begitu miskin. The church was so poor. Gereja juga miskin. But suddenly overnight they suddenly have all these things I don't understand. Tapi tiba-tiba dalam semalam mereka membuka diri dan semua ini terjadi menjadi modern begitu rupa, saya tidak mengerti. Then the pastor talked to me. Dan kemudian gembalanya bicara sama saya. He said, do you know that now very few young people are going to Bible school? Pendeta itu bilang, tahu nggak Pak, sekarang ini anak-anak muda tidak banyak yang mau belajar sekolah Alkitab. Very few young people want to go to Bible school. Tidak banyak, saudara, hanya sedikit yang mau sekolah Alkitab. I understand Indonesia is the same thing. Saya mengerti di Indonesia juga kurang lebih sama situasinya. He just tell you the sign of the days. Ini menunjukkan kepada kita semua ini adalah tanda akan akhir, akan The hari-hari. mammon is captivating our hearts of the people.
Mammon itu sedang menguasai kebanyakan orang-orang. Mammon is in the church. Mammon ada di dalam gereja bahkan. You don't realize it is in the church, brother. Saudara mungkin tidak sadar, tapi ada mammon di dalam There gereja. are many things that happen in Singapore too. Di Singapura juga ada banyak hal yang terjadi. There's a court case, right? Very big court case. Ada satu kasus besar, kasus pengadilan, saudara. It's all mammon. Semuanya tentang It's all mammon. money. Semuanya tentang uang, It's about investment. tentang investasi, About popularity. tentang kepopuleran. We are no more spiritual, brother. Kita ini tidak lagi hidup secara rohani. There was one American speaker, preacher, John Piper, he wrote a book. Brother, we are not professional. We are not professional. Ada seorang Amerika, namanya John, dia menuliskan buku dan dia katakan, saudaraku, kita ini tidak profesional. I read the book. Saya baca I bukunya agree with the title. dan saya setuju We dengan are not judulnya. professional. Kita ini bukan profesional. Because when you think about being professional, Karena kalau kita pikir untuk menjadi profesional, what is happening is apa yang terjadi? we start to go into the world, Kita mulai masuk ke dalam dunia get all the technology into the church, dan memasukkan semua teknologi ke dalam gereja. we get all the management method into the church. Kita masukkan segala metode manajemen dunia ke dalam gereja. Because we want to be as efficient and effective as the corporate world. Karena kita ingin menjadi seefisien, seefektif seperti dunia korporat, saudara. Am I right? Betul? I must say those technologies and those methodology are evil. Saya tidak mengatakan bahwa semua metodologi dan cara-cara itu, cara-cara modern dari korporat, saudara, itu tidak itu jahat, bukan begitu. The important question is, Tapi pertanyaan yang penting are adalah, we slave to this technology? apakah kita telah menjadi budak bagi teknologi tersebut? Or we use it? Atau kita hanya memakai teknologi itu? It's just a possession. The possession that we have. Atau hanya merupakan sekedar kepemilikan yang kita Do punya? we possess them or they possess us? Apakah kita yang memiliki teknologi itu atau sebaliknya teknologi yang memiliki kita? How do you know whether what you have possess you or you possess them? Bagaimana lalu kita tahu siapa yang memiliki apa? Apakah kita yang memiliki teknologi atau teknologi yang memiliki kita? Bagaimana kita tahu? When I share this with you, brothers and sisters in Christ, I must tell you upfront here, honestly, I'm not perfect, okay? Waktu saya sampaikan hal ini di hadapan saudara, secara jujur saya harus katakan kepada saudara bahwa saya ini tidak sempurna. This is the question I ask myself too. Ini pun adalah pertanyaan yang sama yang saya tanyakan pada diri In saya fact, sendiri. Been asked this question by the Lord myself. Bahkan saya pun telah ditanyakan oleh Tuhan pertanyaan yang sama. The last 1 over years, this is the thing that coming to me. Selama 1 tahun terakhir ini, inilah yang datang kepada saya. God revealed that I'm not perfect. Saya disikapkan oleh Tuhan bahwa saya ini tidak sempurna. I have many flaws. Saya punya banyak celah. I don't get myself right. Saya harus membuat diri saya benar. I ask God to help me. Saya minta tolong sama Tuhan. I on myself can never be perfect, brother sister in Christ. Honestly. Secara jujur saya tidak akan pernah bisa sempurna. And now that I know where are my I don't call it weaknesses, where the flaw are. Sekarang setelah saya tahu di mana celah atau kelemahan saya, I ask God, the Holy Spirit, to help me to live Jesus' life through my life. Saya minta tolong sama Roh Kudus supaya Yesus itu bisa hidup melalui hidup saya. Because I know that if I continue like this, the power of God cannot manifest fully through my life. Karena saya tahu kalau saya hidup terus seperti ini, maka kuasa Tuhan itu tidak bisa diwujud nyatakan secara penuh dan melalui hidup saya. I need to 100% totally surrender to God. Saya harus 100% berserah kepada Tuhan. It's not going to be easy, brother, sister in Christ. Tidak akan menjadi mudah saudara-saudariku dalam Kristus. Very interestingly, we're on this trip.
Dan sangat menarik sekali saya ada dalam perjalanan ini. Nowadays I have not many friends to meet. Hari ini saya tidak ada banyak teman untuk saya temui. A lot of my friends have left and gone back to Singapore. Banyak teman saya telah pulang kembali ke Singapura. Right now I so decided this trip that I don't want to purposely pick people to meet up. Jadi di perjalanan kali ini saya sengaja tidak mau ketemu sama orang-orang gitu, buat jadwal untuk ketemu. I was in the room. Satu kali saya di kamar. I don't know why. God just let me to listen to a lot of Smith Wigglesworth. Dan saya tidak tahu kenapa Tuhan inginkan saya mendengar banyak khotbah tentang khotbah yang disampaikan oleh Smith Wigglesworth. I start to understand about this man a bit. Dan saya mulai mengerti tentang orang ini sedikit. There is peculiarity about this man of God too, no? Ada satu keanehan juga tentang orang ini, hamba Tuhan ini juga, saudara. And I look at him and say, he has the human side of him too. Dan waktu saya lihat kehidupannya, saya bilang dia juga punya sisi manusia. And I say, I have the human side of this guy. Dan saya berkata pada diri saya juga punya sisi manusia. And I see his life, I say, God, why you work so powerfully through his life? Dan kemudian saya tanya sama Tuhan, Tuhan kenapa Tuhan bekerja begitu dahsyatnya melalui hidup orang ini? It's because Lord, only one thing is my Jesus. Karena satu hal, yaitu cuma satu yang ada di dalam pikiran si Smith Wigglesworth, yaitu Tuhan Yesus. He only had nothing in his life, only one thing, purity. Hanya satu saja yang ada dalam hidupnya, itu kemurnian, righteousness, kebenaran. So on for God. Seringkali hanya tentang Tuhan saja. Yeah, on the other side, he has the human side. Meskipun demikian, dia punya sisi manusia. You look at David. Saudara lihat Daud. King David the same thing. Raja Daud juga sama. Right? God said, well, he's a man after my heart. Tuhan berkata Daud adalah seseorang yang berkenan kepada Tuhan. Did he sin? Did he sin? Apakah dia berdosa, saudara? He did. Ya, dia pernah juga berdosa. He commit adultery. Dia berzina. He commit murder. Dia juga membunuh. And yet God still bless him. Tapi Tuhan tetap masih berkati Daud. You look at his family. Saudara lihat keluarganya. It's a mess. Berantakan. Of course, I know why it was a mess. Kenapa berantakan, saudara? He didn't go and solve the solution, solve the problem in his family. Dia tidak selesaikan masalah dalam keluarganya. He was not an active father. Dia bukan seorang ayah yang That's why his aktif. family become a lot of problem in his family. Itu sebabnya ada begitu banyak masalah dalam keluarga Daud. With all these weaknesses or whatever flaw in the King David, Meskipun demikian, begitu banyak masalah, banyak dosa dan kesalahan, kelemahan dan celah dalam Daud. and yet God said he's a man after my heart. Namun tetap demikian Tuhan berkata dia adalah orang yang How berkenan di interesting, hatiku. brothers and sisters. Betapa menariknya saudara-saudariku dalam Turn to Kristus. me the book of Acts chapter 13, Kita buka Kisah Rasul 13 verse 22. ayat 22. Kisah Rasul 13 ayat 22, demikian firman Tuhan. Setelah Saul disingkirkan, Allah mengangkat Daud menjadi raja mereka. Tentang Daud, Allah telah menyatakan, Aku telah mendapat Daud bin Isai, seorang yang berkenan di hatiku dan yang melakukan segala kehendakku. Right? God said here that he is a man after my own heart. Di sini Tuhan berkata tentang Daud, Daud adalah seseorang yang berkenan di hadapan Tuhan. Why is David a man after God's own heart even though he sinned? Meskipun Daud berdosa, kenapa Tuhan katakan dia adalah orang yang berkenan di hadapan I tell Tuhan? you, brothers and sisters in Christ. Saya beritahu saudara-saudariku, When God look at David, waktu saudara lihat Daud, it's different way that God look at we look at David. beda antara waktu kita lihat Daud sama Tuhan lihat Daud. You know, when you look at David, you say, he's sinned. Waktu kita lihat Daud, kita bilang, wah Daud ini berdosa. He commit adultery. Dia berzina, He murder. dia membunuh, He's a bad father. dia seorang ayah yang buruk. I don't respect this man. Saya nggak respect lah sama orang seperti You ini. see, we look at the outward appearance. Nah, kita lihat penampilan luarnya saja. Right? We look at the outward appearance. Nah, kita lihat We look- tampilan luar. We look at what can be seen. Kita lihat apa yang bisa kita lihat. That's why when Samuel went to see Jesse, which is David's father, Itu sebabnya waktu Samuel datang ke rumah Isai, saudara, where are your children?
Di mana anak-anakmu, katanya Oh, he Isa. brought all those nice and handsome-looking guys. Kemudian diperkenalkanlah semua anak-anak Isa yang ganteng, yang tinggi. When Samuel God said, "These are not the one." Dan Samuel berkata, bukan mereka. See, there was some anymore. Ada lagi anakmu yang lain? Oh, Kata they want Isa. the shepherd boy. Oh, ada satu cuma gembala aja kok dia. I don't think he's the one. Kayaknya bukan dia deh, kata si Samuel Isa. said, "Take him here." Tapi Samuel bilang, bawa dia ke sini. And then when Samuel looked at him, Dan kemudian he's the Samuel, guy. waktu Samuel lihat Daud, dan Anoint him Samuel to be berkata, inilah dia, dan diurapilah dia. We would anoint him as king, right? Dan diurapi sebagai raja. Because he's dirty, right? Tapi dia ini kotor kan? He work in the field and with all the sheep is dirty, smelly, right? Dia mungkin bau karena dia kerjanya di ladang dengan domba-domba, dengan ternak-ternak. What we look for this guy wear nicely tie, nice haircut. Kalau kita carinya Smell nice. orang yang penampilannya rapi, rambutnya juga ditata rapi, wangi, Good education, pendidikannya bagus, qualified, punya memenuhi persyaratan high position in a corporation, untuk jabatan tinggi di satu perusahaan, very good talker. bicaranya juga bagus. This must be the one. Oh, kalau yang ini pasti ini dia. God said these words in the first Samuel, right? God did not look at the outward appearance. God looked at the heart. Tapi di dalam 1 Samuel Tuhan berkata, di firman Tuhan berkata bahwa Tuhan tidak melihat semua tampilan luar itu. Yang Tuhan lihat adalah hatinya. God look at the heart. Tuhan lihat hati. Do we look at the heart? Apakah kita juga melihat hati? You know, we need to change, right? Kita perlu berubah, saudara-saudara. We need to change the way we look. Kita harus mengubah cara kita melihat. No, do not judge by what we see. Jangan kita menghakimi orang berdasarkan apa yang kita lihat luarnya. Don't judge by what we hear. Kita jangan menghakimi orang berdasarkan apa yang kita dengar. Judge by what we listen in the spirit. Tetapi mari kita menghakimi atau menilai seseorang berdasarkan apa yang Tuhan katakan dalam roh kita. You know, spirit goes to this. Smith Wigglesworth sampaikan, I'm not moved by what I hear. aku tidak tergerak oleh apa yang ku dengar. I'm not moved by what I see. Aku tidak tergerak oleh apa yang aku I'm moved lihat. by the word of God. Tetapi aku tergerak oleh firman Tuhan. The word of God, brothers and sisters. Firman Tuhan, saudara-saudara. That's why he's a man of the book. Itu sebabnya dia adalah seseorang yang menuliskan. You all know Lester Samuel? Lester Samuel. Another man of God. Ada seorang hamba Tuhan lagi namanya Lester Samuel. You know, when Smith Wigglesworth was 85 years old. Waktu umurnya Smith Wigglesworth 85 tahun. Lester Samuel was about 20 some early 20. Waktu itu dia masih awal 20-an. Lester Samuel heard so much of Smith Wigglesworth. Lester Samuel heard about Smith Wigglesworth. Yeah, early 20s. Waktu Lester ini umur di awal 20-an, dia mendengar tentang Smith Wigglesworth. Everyone asking, do you heard about Smith Wigglesworth? Semua orang tanya sama si Lester ini, kamu pernah dengar enggak tentang Smith You Wigglesworth? heard about him, haven't met him. Memang dia sudah pernah mendengar tentang Smith Wigglesworth, tapi belum pernah ketemu. Then he was at this conference. Smith Wigglesworth was with him at this conference too. Dan kemudian Lester datang ke satu seminar di mana di situ ada Smith Wigglesworth. And then they put Lester Samuel to speak first because he's an evangelist. Smith Wigglesworth speak after him because he's a teacher. Nah, di pembicara yang pertama adalah Lester karena dia adalah seorang penginjil, dan berikutnya sebagai seorang pengajar, pembicara berikutnya adalah Smith Wigglesworth. Lester Samuel finished preaching. Lester Samuel berhenti berbicara, He turned back. dia berpaling, Smith Wigglesworth put his hand on his shoulder. dan Smith Wigglesworth menumpangkan tangannya ke pundak Lester Smith Wigglesworth told him this: "You must see me." dan berkata, kamu harus lihat aku, kata Smith. He said, "Come to my house." Mari, kamu harus ketemu sama aku, mari datang ke rumahku. He said, "When?" Dan dia tanya kapan? Anytime. Kapan aja, kata Nowadays I work at home most of the 85 years old. Nowadays I at home most of the time. Dan Smith Wigglesworth berkata, kapan aja, karena sekarang saya sudah tua gitu ya, jadi lebih banyak di rumah. So one day he was going out and he had to pass by Smith Wigglesworth's house. Satu hari Lester Samuel sedang dalam perjalanan gitu melewati rumahnya Smith Wigglesworth. So he decided to stop at Smith Wigglesworth's house. Dia putuskan untuk mampir ke rumahnya Smith. So like the Westerner, he put a cap, he wear a jacket, raincoat,
an umbrella and a newspaper. Sebagai orang asing sudah cara berpakaian seperti itu, pakai jas, kemudian pakai jas panjang, mantel begitu, kemudian bawa payung, pakai topi dan bawa koran. You knock at the door of Smith Wigglesworth. Diketok pintu rumah Smith Wigglesworth. You open the door. Dia buka pintu. Look at him. Dia lihat si Lester. Say, what's on your arm? Dan dia tanya, apa kamu yang kamu pegang di tanganmu? Newspaper. Oh, koran, kata Lester. Say, throw it away. Dan dia bilang, buang. Because there are a lot of lies in the newspaper. I don't want lies in my house. Karena si Smith Wigglesworth berkata, karena di dalam koran ada banyak dusta, jadi saya tidak mau ada dusta di dalam rumah saya. I only want truth and righteousness in my house. Saya cuma inginkan ada satu kebenaran saja di dalam rumah saya. And I heard that. I read that or heard that. Waktu saya dengar itu dan baca itu, saudara. Say, this man is very different. Saya bilang orang ini sangat berbeda sekali. He only want truth and righteousness. Dia inginkan hanya kebenaran saja yang ada dalam rumah. He instead also in the physical, he wants truth and righteousness. Bahkan sampai ke level saudara jasmani saja, dia tidak mau ada koran, dia inginkan hanya kebenaran dan keadilan dalam rumahnya. Is that my life? Apakah seperti itu hidup saya? I don't want lie, gossip, and whatever in my life. I only want truth and righteousness in my life. Apakah saya tidak menginginkan gosip, tidak menginginkan dusta, tidak menginginkan apapun yang lain kecuali kebenaran saja dalam hidup saya? Smith didn't want those things in his house. But how about this temple of the Holy Spirit? Smith Wigglesworth berbicara tentang rumahnya, lalu bagaimana dengan ini? Bait Allah Roh Kudus. This is also a house, brothers and sisters. Ini juga, tubuh ini juga adalah rumah. This is the more important house. Ini adalah bahkan rumah yang lebih penting. The house of the Holy Spirit, amen. Tubuh ini adalah rumah Roh Kudus. Sometimes I wonder whether we are so sensitive to the Holy Spirit inside us that when we have garbages inside this house, do we know that the Holy Spirit is so uncomfortable inside us? Kadang-kadang saya bertanya-tanya, apakah kita ini peka nggak sih sebenarnya? Waktu kita menyimpan banyak sampah di dalam bait Allah Roh Kudus ini, apakah kita sadar bahwa Roh Kudus itu sebenarnya merasa tidak nyaman sekali, merasa tidak enak sekali dengan banyaknya sampah di dalam sini? Apakah kita sadar? It's an important question for everyone of us to think. Ini adalah pertanyaan yang penting buat setiap dari kita di sini. When we talking about outpouring of the Holy Spirit, Kita bicara tentang pencurahan Roh Kudus. Holy Spirit live in us. Roh Kudus hidup di dalam kita. Is He comfortable living in us? Apakah saat ini Dia nyaman hidup di dalam kita? Is He comfortable? Apakah Dia merasa enak dan You know the betah? Holy Spirit is not just a spirit. Saudara tahu Roh Kudus bukanlah cuma sekedar roh. The Holy Spirit is not a force. Roh Kudus bukanlah hanya suatu kuasa. The Holy Spirit is the very God who created this heaven and earth, live and dwell in us, the Almighty God. Roh Kudus itu adalah Tuhan Allah sendiri. Tuhan Allah yang menciptakan langit dan bumi, yang menciptakan kita. Tuhan Allah yang Maha Kuasa itu sendiri, Dia yang diam di dalam kita. The Almighty God live inside us. Tuhan Allah yang Maha Kuasa itu yang hidup di dalam kita. In the first book of 2 Corinthians chapter 4, it says we have this treasure in earthen vessel. 1 Korintus 4 dikatakan kita memiliki harta karun di dalam bejana tanah liat ini. This is an earthen vessel. Tubuh kita ini adalah bejana tanah liat. And God put that treasure, that means He Himself, inside this earthen vessel that is not reliable, can fail Him, can disappoint Him, can frustrate Him. Namun Tuhan menempatkan, menyimpan harta karun ke dalam bejana tanah liat ini, yaitu dirinya sendiri. Dia hidup di dalam kita, padahal kita sebagai bejana ini sebenarnya tidak sanggup. Kita bisa mengecewakan Dia, kita bisa melakukan banyak hal yang berdosa. Do we realize this? Apakah kita sadari hal ini? Are we conscious of this? Apakah kita sadar akan hal ini, saudara? If we are conscious, can we be so casual in the way we live our life? Kalau kita begitu sadar, kalau kita tahu akan kebenaran ini, lalu mengapa kita bisa hidup biasa-biasa saja? Every Sunday we see people coming to church. Yang minggu kita lihat orang ke gereja.
Mammon. Di Mammon, Another Mammon. Mammon yang lain lagi. You see many people like this. Saudara lihat banyak orang dengan iPad, dengan tabnya, dengan handphonenya. I don't know whether it's looking at scripture or writing, taking notes. I don't know. Saya nggak tahu dengan gadgetnya atau alatnya itu mereka sedang melihat ayat firman Tuhan dengan program Alkitab di dalamnya atau mencatat atau hal yang lain. Or we chat. Atau mungkin WeChat. I don't know. God knows. Saya nggak tahu, tapi Tuhan yang tahu. He's here. Dia ada di sini. He's here. Dia ada di sini. He sees everything. Dia yang melihat semuanya. I stand here. Saya berdiri di sini. I can't see what you're doing. Saya nggak bisa melihat apa yang saudara kerjakan satu-satu. God knows what you are doing. Tapi Tuhan yang tahu apa yang kita semua kerjakan. Important question, brothers and sisters. Pertanyaan yang penting, saudara-saudariku. Why do we come to church? Kenapa kita datang ke gereja? Is it because of the responsibility, the duty? Atau apakah kita datang ke gereja karena ini merupakan kewajiban sebagai orang Kristen? Because religion? Mungkin karena agama? I'm a Christian, therefore I must come to church on Sunday. Saya kan orang Kristen, jadi saya harus ibadah ke gereja hari Minggu. You miss the point. Kalau memang begitu, kita sedang luput akan intinya, saudara. We come to church because of Jesus. Kita datang ke gereja karena Yesus. We come here not because of our pastor. Kita datang ke sini bukan karena gembala kita. Because he preached well. Karena dia berkhotbahnya bagus. We come to church not because we have a good choir. Kita datang ke gereja bukan karena paduan suara di gereja itu bagus. We come here to worship God. Tapi kita datang ke sini, ke gereja untuk menyembah We Tuhan. come here not because there's a good worship leader. Kita datang ke sini bukan karena ada WL yang bagus. Because we are the worship leader. Karena sesungguhnya kita adalah worship leader masing-masing kepada Tuhan. We come here not because we are looking for a wife or a husband. Kita datang ke gereja bukan untuk cari jodoh. Because Jesus is our husband. Karena Tuhan Yesuslah mempelai kita. We come here not because we want to have business connection. Kita datang ke gereja bukan untuk cari koneksi bisnis. Because God is our Father, He is our business Karena employer, right? Bapak kita adalah Allah kita adalah Bapak kita dan Dia adalah bos kita. Amen. Amen. We have to change, brother. Kita harus berubah, saudara-saudariku. I've seen this many times. Saya telah melihat ini di mana-mana, banyak kali. You know when you do this, Saudara tahu, saudara lakukan ini. we are disappointing God. Hal-hal yang tadi saya sebutkan, saudara, kita artinya sedang mengecewakan Tuhan. Imagine you have guests come to your house. Saudara bayangkan, kalau saudara ada seorang tamu datang ke rumah saudara. You invite them because you have something to tell them. Saudara undang tamu itu karena saudara mau menyampaikan sesuatu All sit around kepada the table. Kemudian duduk semua tamu ini di While you're talking, meja, sementara saudara lagi Your bicara. guest is on the handphone. Kemudian tamu saudara sibuk dengan handphonenya sendiri. How do you feel? Rasanya gimana, saudara? They don't give you their attention. Mereka tidak memberikan perhatian mereka kepada saudara sebagai tuan rumah yang mengundang. So when we come to church this way, Begitu juga kalau kita datang ke gereja seperti itu. we are not giving God the attention. Kita tidak memberikan perhatian kepada Tuhan. And that is the purpose we come to church because of Him. Padahal tujuan kita datang ke gereja adalah karena Dia. Serious. Serius, saudara. I told my wife, Saya bilang sama istri saya, if you are tired, kalau kamu capek, don't sit inside the meeting. jangan kamu ikut duduk di pertemuan ibadah. Go and rest. Istirahat aja di kamar. So my wife share with the community that I'm with. Lalu kemudian dia bagikan, istri saya bagikan, ceritakan itu dengan komunitasnya. She said me the situation from I have to tell the community. Dan kemudian dia merasa situasi ini dia harus sampaikan kepada komunitasnya. Because there are people sleep. Sleeping. Karena ada orang-orang yang tidur, saudara. I had this many times. Saya telah sebutkan hal ini banyak kali. I said, you come on, you know that Sunday or Friday or whatever day that is a meeting of God with God.
Kamu sudah tahu jadwal-jadwal ibadah pertemuan, apakah itu Jumat atau hari Minggu, pertemuan dengan Tuhan. You prepare yourself. Persiapkan dirimu sendiri. Don't come here and sleep on God. Lalu jangan kamu datang ke sini ibadah pertemuan terus tidur. You're sleeping on the speaker, no? Saudara, You're not sleeping on the speaker, you're sleeping on God. saudara bukan tidur, artinya tidur itu sudah bukannya tidak menghormati si pembicara, tapi sudah tidak menghormati Tuhan. You know, somehow or another, when we come to church, our mentality are all wrong. Seringkali saudara, satu hal atau dengan hal lain, kita ini seringkali datang ke gereja, ke ibadah, datang dengan sikap yang salah, We say we mentalitas come yang to salah. church to worship God, to listen to God, but we come here, we sleep on people. Tapi seringkali kita bilang kita datang ke gereja, mau ibadah, mau mendengar firman Tuhan, mau memuji Tuhan, tapi malahan kita datang tapi tidur. We must realize, brothers and sisters, you are sleeping on God, you're not sleeping on the speaker. Saudara harus tahu kalau kita melakukan itu, kita sedang tidur terhadap Tuhan, bukan terhadap si pembicaranya. Change your mindset, brothers and sisters. Mari saudara-saudariku kita ubah pola pikir kita. When you sit here every Sunday or any meeting in the church, Waktu saudara duduk di sini setiap hari Minggu atau di setiap ibadah hari apapun di gereja, when you listen to the speaker, waktu saudara dengarkan pembicaranya yang sedang or you listen berkhotbah, to a man or listen to God, saudara sedang dengarkan manusia atau sedang dengarkan Tuhan? if Tuhan, Kalau kita sedang dengarkan Tuhan, can you sleep? bisakah kita tidur? Do you dare to sleep? Apakah sudah berani tidur? Many people sleep. Tapi banyak orang masih begitu saudara, ketiduran. If Tuhan, Kalau Tuhan, can you SMS? bisa nggak kita, berani nggak kita Chat. SMS-an atau chatting, BBM-an? But people do. Tapi orang banyak yang masih begitu. Amen. This is more important, your friend is more important than God Himself. Artinya handphone ini, BBM ini, obrolan dengan teman-teman saudara itu jauh lebih penting daripada saudara dengan Tuhan. Do you realize this? Saudara sadar nggak akan hal ini? I was in Myanmar. Satu kali saya di Myanmar, I was invited to the opening of a building for Sunday school in the village. di satu desa saya diundang untuk pembukaan gedung tempat ibadah untuk sekolah minggu. So there are other Myanmarese pastors there too. Jadi di sana juga ada banyak pendeta-pendeta lain yang adalah orang Myanmar. I was told to do something there because I had to cut the ribbon, to open the school, to pray for the school. Jadi saya diundang ke sana untuk gunting pita, berdoa buat pembukaan, buat sekolah itu. Before that, there was a pastor supposed to preach. Sebelum itu seharusnya ada seorang pendeta yang berbicara, berkhotbah. I understand what happened because some of his team members are not there yet. Dan saya mengerti belum dimulai karena ada beberapa orang yang belum datang. So while he preaching, he was like this. Jadi sementara dia With berkhotbah, iPad, Pak dengan iPad-nya, then suddenly phone rang. kemudian tiba-tiba teleponnya berdering. He talked. Dia angkat teleponnya, dia bicara. Put down, Dia taruh. preach. Setelah selesai bicara dia matikan, dia angkat lagi iPad-nya, Phone ringing. khotbah lagi, teleponnya bunyi lagi, dia angkat lagi. You know, this is a very, very bad testimony. Itu satu kesaksian yang buruk sekali, saudara. Seriously, brothers and guys. It Serius, is a saudara. very, very bad testimony. Ini kesaksian yang buruk sekali. So all the members here. Next time if they become a preacher, they also like this. Karena semua anggota jemaatnya melihat, jadi dan besoknya kalau mereka berkhotbah, mereka juga akan melakukan hal yang sama. Khotbah terus angkat telepon. They say monkey see, monkey do. Kan dibilangnya monyet melihat monyet lain kerjakan, diikuti, ditiru. We must set the highest standard, brother, sister in Christ. Di dalam Tuhan, saudara-saudariku, kita harus membuat standar yang tinggi. Whether people like or not, it doesn't matter. Apakah orang suka atau tidak, itu tidak penting. We must set the standard of God. Kita harus menetapkan standarnya Not Tuhan, to please man. bukan untuk menyenangkan manusia. But we are not in the church. Tapi kita ini tidak begitu kalau di gereja. We are so casual with our Christian life. Kita ini begitu santai, begitu biasa saja dengan kehidupan kekristenan kita. And today, you know, in the church, what happened now? Saudara tahu di gereja hari-harinya We come to church in Bermuda.
church in Bermuda. Oh, Bermuda. ada orang datang ke gereja saudara dengan celana pendek gitu ya, celana kulot, celana Or sometimes santai. even slipper, right? Atau bahkan ada yang misalnya datang ke gereja dengan sendal jepit gitu. We are getting more and more casual. Jadi semakin santai begitu saudara. Where is the honor that God deserve? Di mana hormat yang sepantasnya kita berikan kepada Tuhan? Brother Jun Choi, you're too much now. Aduh, Pastor Juncoy kayaknya terlalu nih. You focus on the outside now. Mulai fokus ke penampilan luar nih kayaknya Pastor Juncoy. I'm not purposely focused on the outside. Saya bukan secara sengaja memfokuskan kepada penampilan luar, saudara. You go and if Jokowi, your president, invite you to his palace. Misalnya Presiden Jokowi, saudara undang saudara datang ke istana presiden. How will you dress? Saudara akan berpakaian seperti apa? What more the Almighty God, the King of Kings, invite you to his house? Betapa lebih lagi kalau Tuhan, Raja segala raja mengundang saudara masuk ke rumahnya. You dress so casual. Apakah You dress saudara, first, then you go to see Jokowi. saudara akan berpakaian begitu santai, saudara? Where is my honor? God said, where is my honor? Di mana hormat yang sepantasnya buatku, kata Tuhan. That's what God said. Where is my honor? Di mana hormatku, kata Tuhan. You honor man more than God. Saudara menghormati manusia lebih daripada saudara hormati Tuhan. Alright? Betul? It's not outside. Ini bicara tentang penampilan luar. It's the double standard that we have. Tetapi ini bicara tentang standar ganda yang kita miliki. One time I was in Jakarta. Satu kali saya pelayanan di Jakarta. That time my coordinator arranged one meeting at a women's meeting in the very rich person house. Orang kaya. Waktu itu koordinator saya menjadwalkan saya di salah satu ibadah wanita di salah satu rumah orang kaya, saudara. Before I reached there, he told me this. Sebelum saya sampai sana, si koordinator bilang begini sama saya. Brother Jun Choi, Pastor Juncoy, you have careful what you say. nanti harus hati-hati ya khotbahnya ya, bicaranya. Don't say certain issue. Don't highlight anything that is wrong. Okay? Jangan Don't bring sampaikan correction to the sesuatu wrong teaching, yang terlalu berat gitu atau mengkoreksi kesalahan atau kasih pengajaran yang salah, jangan ya. I look at him. Saya lihat dia, I kept quiet. saya diam saja. In my heart, Dalam hati I saya say, God, bilang, Tuhan, give me wisdom. Tuhan berikan aku hikmat. Wisdom. How to Hikmat. speak. Bagaimana aku harus bicara? Because I cannot speak against God. Karena kau tahu Tuhan, aku tidak bisa berbicara menyampaikan sesuatu yang melawan atau menentang Tuhan. I make this decision Dan when I preach. saya buat keputusan When I ini. teach, Waktu saya berkhotbah, saya It must be mengajar. the truth. Haruslah kebenaran It's saja. not about being popular. Intinya bukanlah tentang kepopuleran. I want to be popular in God. Karena saya ingin terkenal di hadapan Tuhan saja. Not necessarily with men. Bukan terkenal di hadapan manusia. Amen. Amin. I preach. Saya khotbah, I never invited back. nggak pernah diundang lagi, saudara. It doesn't matter. Tapi buat saya itu nggak penting. Serious brothers and sisters, it doesn't matter. When you Sungguh invited back. saudaraku, waktu saya tidak penting apakah diundang kembali atau enggak. Buat saya nggak penting. You know I'm a human being. Saya ini manusia, Like any one of you. seperti saudara semua. I invited to different ministry. Saya diundang ke banyak I pelayanan. preach a few times in the ministry. I preach a few times in the Bahkan ministry. saya berkhotbah beberapa kali di pelayanan-pelayanan After that, I'm not tersebut. invited back. Setelah itu saya tidak diundang lagi. In the flesh, Secara daging, I want to ask God, why or not? saya mau tanya sama Tuhan, kenapa ya kok Then I nggak learned undang one lagi? thing. Tapi saya belajar satu hal, It doesn't matter. nggak penting. It doesn't matter. You Hal don't need itu- to know the why. Hal itu nggak penting, saudara, kita nggak perlu tahu kenapa, nggak perlu tahu. Seriously, you don't need to know the why. Serius, saudara-saudara nggak perlu You tahu know, brother, alasannya. sister in Christ. Saudara-saudariku dalam Kristus, When you walk with God, waktu saudara berjalan bersama you Tuhan, desire to do His will and only His will. saudara rindu melakukan kehendaknya saja, You only trust God. kita percaya hanya kepada Tuhan, Anything happen in your life, maka segala sesuatu yang terjadi dalam hidup the saudara, good, the bad, and the ugly, apakah yang baik, buruk, atau buruk God sekali, is in control. Tuhan yang pegang kendali. You don't have to cry. Saudara nggak perlu You menangis. need to know. You don't need to know why. Saudara juga nggak perlu tahu kenapa alasannya. To
try to right the wrong. Saudara nggak perlu memperbaiki yang salah. Amen. Amen. That's how I live my life. Seperti itulah saya jalani I hidup don't need saya. to know. If God wants me to know, He will let me know. Saya nggak perlu tahu kenapa. Kalau Tuhan ingin saya tahu, Tuhan akan kasih tahu. There's one ministry in office ministry in Singapore. Ada satu pelayanan kantor saudara di Singapura. I preached there a few times. Saya khotbah di sana beberapa kali. Suddenly I realized that I never invited back. Kemudian saya sadari ternyata saya udah nggak pernah diundang-undang lagi. Whenever I have this friend of mine from England, whenever she come, I will offer her to them. Setiap kali saya ada jatuh, saya tawarkan kepada teman saya ini, kepada mereka. So every time I will take her there. Setiap kali saya bawa teman saya ini ke sana, seorang wanita. Just early this month I brought her there too. Begitu juga awal bulan ini saya bawa ibu ini ke sana. You very nice, hello brother Joy. Dia salaman, dia halo Pak Joy. You know, one day I have lunch with a friend. Satu kali saya makan siang dengan teman dari wanita ini. I said, brother, Saya bilang, Pak, do you not go to that meeting anymore? kamu nggak pernah datang lagi ke ibadah itu ya? I said, brother Joy, I don't go there anymore. Dia bilang, Pak Joy, saya nggak kesana ibadah kantor itu lagi. You know, he told me this. You know, one time they told me this. Orang ini bilang ke saya, satu kali orang-orang di sana bilang sama saya, Tell brother Jun Choi, don't come to a meeting. bilang sama Pak Jun Choi, jangan datang ke ibadah kantor kami lagi. I don't know why. Saya nggak tahu kenapa. I only can guess. I only can guess. Saya cuma bisa menebak-nebak, saudara. I heard from this brother. Saya dengar dari bapak ini, Because they want to accommodate. There's one church which this pastor is not very popular even also in Jakarta, in Indonesia. They don't want to offend the people. Jadi ibadah kantoran ini ingin mengakomodasi satu hamba Tuhan yang dia terkenal di Singapura, juga bahkan di Jakarta terkenal. Nah, mereka ini ibadah kantoran ini tidak ingin ada pembicara yang menyinggung perasaan jemaat gitu. I guess because of that they don't want to offend these people. They want to compromise. Itu sebabnya mungkin mereka ingin berkompromi dengan mereka. I hope I'm wrong. Saya harap tebakan saya salah. Or even right, Tapi kalau saya benar, they have to answerable to God. mereka harus bertanggung jawab nantinya So, kepada brothers and Tuhan. sisters in Christ, Saudara-saudari di dalam Kristus, we all learn to live to be accountable to God. kita ini belajar untuk hidup bertanggung jawab di hadapan Tuhan. Right? Betul? Matthew chapter 12, Matius 12 36 to 37, ayat 36 sampai say one day we have 37 to be accountable to God what we say. dikatakan di situ satu hari nanti kita harus mempertanggungjawabkan We perkataan all kita have to di be hadapan accountable Tuhan. to God what we say. Kita harus mempertanggungjawabkan kepada Tuhan apa yang keluar dari mulut kita. Do you realize that? Saudara sadar nggak akan hal ini? So, brother, sister in Christ, be careful with your tongue. Oleh sebab itu, saudara-saudariku dalam Kristus, berhati-hatilah dengan lidah saudara. They say that women like to gossip, right? Ada yang berkata bahwa wanita suka bergosip, betul? Be careful, right? Hati-hati, Don't gossip. jangan gosip. But men also gossip. Tapi pria juga suka gosip. Honestly, men also gossip, right? Secara jujur, para pria juga kadang suka bergosip, ya. Honest, I'm telling you, we men also gossip. Saya jujur di sini, kita nih para pria juga suka bergosip. So not only the sister have to repent, the men also have to repent. Jadi bukan cuma para wanita saja yang harus bertobat, tapi para pria juga harus Amen. bertobat. So brothers and sisters in Christ, Jadi saudara-saudariku dalam Kristus, we many things we have to get right. banyak hal yang kita harus perbaiki. We have to get right. Kita harus memperbaiki, kita harus membuat hidup kita ini benar di hadapan Tuhan. You know, brothers, I was just talking about the two seminar, and I lead one to say all these things, right? Tadi saya bicara di awal, saya bicara tentang 2 seminar, ya. Something actually, a question in my heart. Sebenarnya ada satu pertanyaan yang timbul dalam hati saya. Because of the way the Indonesian church is being run. Karena cara bagaimana gereja-gereja di Indonesia ini dijalankan. It's so family. Begitu kalau ke keluarga. This founder mentality. Yeah, founder mentality. I found this church. Dan mentalitasnya itu mentalitas pendiri gitu. Saya yang mendirikan gereja So ini. when I found this church, Jadi waktu saya dapati gereja ini ministry, atau pelayanan seperti itu, to continue the church and the ministry, untuk terus dengan pelayanan itu dengan gereja itu, someone in my family had to continue.
seseorang dalam keluarga saya nanti harus meneruskan pelayanan ini, jadi keturunannya gitu. You know, when I look towards the future, saya lihat ke masa depan. It's not good for the church in Indonesia. Ini cara seperti ini tidak bagus untuk gereja-gereja di Indonesia. You agree? Saudara sepakat? What if my son or my daughter doesn't want to be a pastor and he's calling not to be a pastor, but he must be because I found this church? Misalnya saudara saya yang mendirikan gereja ini, kemudian saya memaksakan harus anak saya, putra atau putri saya menjadi penerus saya, menjadi gembala, padahal panggilannya mungkin bukan sebagai gembala atau mungkin dia tidak mau menjadi gembala. So he had no choice because I had continued the pastor as a pastor. I go to Bible school. Tetapi akhirnya anak saya terpaksa harus sekolah Alkitab karena saya sebagai bapaknya memaksakan dia harus jadi penerus saya. Of course, you go to Bible school, you have knowledge. Tentu saja kalau saudara belajar di sekolah Alkitab akan punya pengetahuan. Knowledge is knowledge. Tapi pengetahuan ya sekedar pengetahuan. Bible say in the book Corinthians, knowledge puff up. Knowledge make you proud. Alkitab berkata di dalam surat Rasul Paulus kepada jemaat di Korintus, pengetahuan membuat saudara menjadi sombong. Knowledge make you proud. Pengetahuan membuat saudara menjadi sombong. Itu sebabnya sukanya dia berdebat dengan orang. We debate with people. Berdebat, berargumen dengan orang. I never give life. Tapi tidak pernah memberikan kehidupan. We don't equate knowledge with life. Kita tidak memperlengkapi pengetahuan ini dengan kehidupan. But preaching and teaching and the ministry of God is life. Tapi khotbah, pengajaran dan pelayanan tentang Yesus adalah intinya tentang kehidupan. You must have that life. Saudara harus punya kehidupan itu. Before you can impart life. Sebelum saudara mengimpartasikan kehidupan tersebut. You only have knowledge. Kalau saudara cuma punya pengetahuan, tanpa ada kehidupan, you only impart knowledge. Saudara cuma impartasikan pengetahuan saja. And knowledge will not bring life, brothers and sisters in Christ. Dan pengetahuan tidak akan menghasilkan kehidupan. Knowledge will make people proud. Pengetahuan hanya membuat orang sombong. Saya tahu. That's why I say I'm very worried. Itu sebabnya saya sangat khawatir. All these people go into ministry not by the calling of God, but because of the founder mentality, brothers and sisters in Christ. Kalau gembala-gembala itu naik menjadi gembala bukan karena kehidupan, karena memang panggilan Tuhan, tapi karena mentalitas saya pendiri gereja ini. So they will feed the church with knowledge but not life. Sehingga akhirnya gembala itu akan memberi makan jemaatnya bukan dengan kehidupan tetapi dengan pengetahuan. I don't know you see this. Saya tidak tahu apakah sudah pernah lihat. Why the pastors Kenapa gembala-gembala cannot let go the church to God? Tidak bisa melepaskan jemaatnya atau gerejanya kepada Tuhan. The church doesn't belong to the pastors. Karena gereja atau jemaatnya itu bukan milik dia, bukan milik gembala, tapi milik Tuhan. It belong to God. Milik Tuhan saja. Jesus said, I will build my church. Yesus berkata, aku akan membangun gerejaku. Jesus didn't say, you build my church. Yesus tidak pernah berkata, engkau bangun gerejaku. Jesus will build his church, brothers and sisters in Christ, not you and I, brothers and sisters in Yesus Christ. yang akan membangun gerejanya, saudara-saudariku ke dalam Kristus, bukan saudara dan saya. Matthew chapter 16 verse 18. I will build my 16 church. ayat 18, aku akan membangun gerejaku, kata Tuhan Yesus. What do they be proud? I build the church for God. Tapi hari-hari ini kita dapati orang-orang banyak yang menjadi sombong, aku yang bangun gereja buat Tuhan. God do not need you to build his church. Tuhan nggak perlu saudara, Tuhan nggak perlu saya, saudara-saudara untuk bangun gerejanya. In the book of Acts, God say this. Dalam kisah Rasul Tuhan berkata, I do not live in temple make of stone, I live in temple make of flesh. aku tidak hidup di dalam bait yang terbuat dari bangunan, tetapi hidup dalam bait daging manusia. This is the temple. Tubuh ini adalah baitnya. You and I must focus, brothers and sisters in Dan Christ. saudara, kita semua harus fokus On this temple. bukan pada bangunan gerejanya. You can build a beautiful one, very expensive Kita one. bangun gedung yang bagus, yang indah, mahal. God say, I don't need you to
build a church for me. Tuhan berkata, aku nggak perlu engkau membangun gereja engkau untuk membangun gereja bagiku. He owns everything in this world, brothers and Karena sisters. Tuhan yang memiliki segala sesuatunya di seluruh dunia. What he bahkan just jagat speak, raya. it will come up into being. Artinya apapun yang Tuhan firmankan, Tuhan katakan, itu akan jadi. We forget God is God, right? Kita ini seringkali lupa Tuhan itu adalah Tuhan. That's the whole problem today in the church. We forget God is God. Itulah masalahnya di gereja-gereja hari-hari ini, kita lupa bahwa Tuhan adalah Tuhan. Because we sing this song, I'm a friend of God. Ya, kita nyanyikan lagu I'm itu, a friend saudara. of God. Kita sahabat Allah. You are a friend of God. Saudara sahabat Allah, What qualifies you to be a friend of God? Tuhan yang membuat saudara bisa menjadi sahabatnya. Read John chapter 15. Saudara baca Yohanes 15. You are my friend if you obey my commandment. Engkau adalah sahabatku kalau engkau mentaati perintah. Are you obedient to the commandments of God? Apakah saudara taat kepada perintah-perintah If you are Tuhan? not, you cannot call Kalau yourself a friend of God. saudara tidak taat pada perintahnya, saudara nggak bisa sebut We diri sing the saudara. song Saudara adalah sahabat Allah. Padahal saudara menyanyikan lagu itu casually. dengan begitu enaknya. That is the problem with the church. Itu masalahnya dengan gereja saudara. Because there is no honor to God. Tidak ada hormat kepada Tuhan. That's why we come in Bermuda, you slipper. Itu sebabnya kita datang ke gereja dengan celana pendeknya, I'm a friend of God. dengan sendal jepit, dan berkata saya ini sahabat Allah. I'm a friend of God. Saya ini kan So I can come in temannya Allah. Bermuda. Jadi kayak saya kan teman, jadi santai I aja, can skip datang her. pakai celana pendek, pakai sendal If jepit. He's God, it's Kalau different. dia Tuhan, saudara, beda. You see, you realize that so many things in the church need to be changed. Saudara, mari kita sadari ada begitu banyak hal di gereja kita perlu perbaiki, kita perlu ubah. You realize this, brothers and sisters. Saudara sadari, David is a man after God's own heart. Daud, seseorang yang berkenan di hati Tuhan. Are you a man after God's heart? Apakah saudara adalah seperti Daud, orang yang berkenan di hati Are you Allah? a woman after God's own heart? Apakah saudara adalah pria dan wanita yang berkenan di When hatinya? God looked at David, Waktu Tuhan lihat Daud, He saw in the heart of David Tuhan lihat ke dalam hatinya Daud, that David really loved God. bahwa Daud sungguh-sungguh mencintai David Tuhan. really wanted to do the will of God. Daud sungguh-sungguh ingin melakukan kehendak Tuhan. When he sinned against God, Waktu dia berdosa di hadapan Tuhan, at that moment, saat itu his face was away from God. wajahnya berpaling dari Tuhan He fell. dan dia jatuh. That's why, brother, sister in Terus Christ. sebabnya saudara-saudariku dalam Hebrews Kristus, chapter 12 verse 2 say, Ibrani 12 ayat 6. looking unto Jesus, the author and finisher of faith. Pandanglah Yesus yang adalah pengawal dan We penyempurna must iman keep kita. Jesus in front of us. Kita harus tetap berfokus kepada Tuhan. Focus Jesus. Fokus kepada Yesus yang ada di Every depan day when you kita. walk, focus on Setiap Jesus. hari kita jalan fokus kepada Yesus. When you preach here, you also look at Jesus, not look at the people. Waktu saudara berkhotbah di sini pun saudara juga fokus kepada Tuhan. When you lead worship, look at Jesus, not look at the people. Waktu saudara memimpin pujian penyembahan, mari saudara fokus kepada Tuhan Yesus, jangan fokus kepada When you jemaat. play in the band, look at Jesus, not look at the people. Waktu saudara mainkan musik buat Tuhan Yesus, fokus kepada Dia, jangan kepada When you're in jemaat. the choir, look at Jesus, not look at the people. Waktu saudara menyanyi sebagai paduan suara, mari saudara fokus kepada Tuhan, jangan Because kepada the moment jemaat. you look at people, Karena waktu saudara lihat manusia, you will be people focused. saudara jadi orientasinya fokus kepada manusia. You preach to the people. Saudara akan berkhotbah kepada You manusia. sing to the people. Saudara akan nyanyi buat manusia. You will pray to the people. Saudara mainkan musik buat manusia. Am I right? Betul? That is the problem in the church. Itulah masalahnya di gereja hari-hari ini. And then we become so humanistic. Dan akhirnya kita menjadi begitu humanistis. We don't see how people feel, but how people feel. Kita tidak merasa penting lagi untuk tahu perasaan Tuhan seperti apa ya, pendapat Tuhan seperti apa ya, tapi yang penting adalah pendapat manusia. That's why we need to realign our life with God. Itu sebabnya kita harus sejajarkan kembali, kita harus hidup kembali di jalannya Tuhan yang lurus. Acts chapter 12, chapter 13, verse 36. Kisah Rasul 13 ayat 36. Demikian firman Tuhan, sebab Daud melakukan kehendak Allah pada zamannya, lalu ia mangkat dan dibaringkan di samping nenek moyangnya, dan dia memang diserahkan kepada kebinasaan.
David started right Daud dia mulai dengan benar and right. dan dia akhiri juga dengan Finish well. garis akhirnya baik, saudara. There are 3 kings. Ada 3 raja. King Saul Ada 3 raja. Raja Saul started right. dia mulai dengan benar, Didn't finish well. tapi akhirnya tidak baik. David started well and well. Daud mengawali dengan baik dan mengakhiri dengan baik dan benar pula. King Solomon Raja Salomo half-hearted. setengah hati. Which one are you? Saudara yang mana? King Saul, King David, or King Solomon? Raja Daud, Raja Saul, Raja Daud atau Salomo? The Bible here says this, that David finished all the work of God during his generation. Di sini dikatakan dalam ayat firman Tuhan, Daud menyelesaikan melakukan kehendak Allah pada zamannya, pada generasinya. He cannot serve God the generation before nor the generation after. Dia tidak bisa melayani Tuhan di generasi sebelumnya atau di generasi sesudah dia. He only can serve God in his own generation. Dia cuma bisa melayani Tuhan, menyembah Tuhan di generasinya dia. You know, David, when he sinned, Waktu Daud berdosa, he's open for correction. dia terbuka hatinya untuk dikoreksi, Prophet Nathan ditegur. spoke to him. Nabi Nathan berbicara kepada Raja Daud, He acknowledged his sin in front of Prophet Nathan. dan Raja Daud mengakui dosanya di hadapan As the Nabi king, Nathan. in front of a prophet, he said, "I'm the man." Sebagai seorang raja, tapi dia mengakui dosanya di hadapan Nabi Nathan. He could have told Prophet Nathan, "Thank you very much." Go to his own room, lock the door, and cry because God forgive me. I'm a sinner. He didn't. In front of Prophet Nathan, he confessed his sin. Dia tidak berkata seperti ini, saudara. Terima kasih Nabi Nathan. Kemudian dia masuk ke kamar, dia kunci diri, dia menangis dan bertobat di hadapan Tuhan. Tidak begitu, tetapi di hadapan Nabi Nathan dia akui, ya, saya telah berdosa terhadap Tuhan. And then what make him a great king? Itulah yang menjadikan Daud raja yang besar. That's why you read Psalm 51. That's where his confession to God. Itu sebabnya kalau saudara baca Mazmur 51, itu adalah pengakuan Daud di Read hadapan Psalm Tuhan. 51 for yourself. Saudara bisa baca sendiri nanti Mazmur 51. He finished Wakati. As he did. Dan Daud dia menyelesaikan garis akhir, saudara, pertandingan dia dengan baik. John chapter 17, Jesus said, "Father, I have accomplished what you had purposed for my life." Yohanes 17, Yesus berkata, Bapa, aku telah menyelesaikan apa yang Tuhan, yang Bapa berikan, tugaskan kepadaku. Paul said, "I have finished my course. Paulus berkata, aku telah menyelesaikan pertandinganku. I fought a good fight. Aku telah berjuang dengan iman yang baik. I finished my course." Dan aku sudah menyelesaikan All pertandinganku. these, brothers and sisters, can focus on God. Mari saudara, mari kita fokus kepada Tuhan. Because they only want to please God Himself. Karena mereka, contoh-contoh tokoh-tokoh ini, saudara, mereka hanya fokus. Mereka fokus untuk menyenangkan Tuhan saja, bukan menyenangkan manusia. Not to please man. Bukan menyenangkan manusia. It's not about being popular or not popular. Intinya bukanlah apakah kita tenar atau nggak It's not tenar. about rich or not rich. Bukan juga tentang kekayaan, apakah kita kaya I atau have tidak. many, Bukan. plenty, or I have little. Apakah kita punya sedikit atau punya banyak. Paul said, "I have learned in whatsoever state I am to be content." Tapi marilah kita belajar untuk kita fokus kepada Tuhan, kita merasa kita puas. I learned when I have plenty, I enjoy the plenty. I have little, I learn to enjoy the little. Jadi kita belajar untuk kita merasa cukup dengan apa yang kita punya. Saya belajar waktu saya punya sedikit, saya puas dengan apa yang saya punya. Waktu saya punya banyak, saya belajar juga untuk bisa merasa cukup dengan apa yang saya But punya. today the teaching of the mammon came into the church. Tetapi hari-hari ini pengajaran Mammon itu masuk ke dalam gereja. Prosperity teaching. Kemakmuran, pengajaran tentang kemakmuran Called us to one more. membuat kita menginginkan lebih dan lebih dan lebih. Never satisfied. Tidak pernah merasa puas. Never know what is contentment. Tidak pernah tahu apa yang namanya merasa cukup I was diri. talking to my brothers just now. Tadi saya bicara dengan Bapak. You preach how to be rich. Kau berkhotbah tentang bagaimana menjadi kaya, The whole church is full. maka seluruh gedung ini akan menjadi Because penuh. everyone in the flesh want to be rich. Karena setiap manusia secara daging ingin jadi kaya. That is the flesh. Itu daging. We don't minister to the spirit, we minister to the flesh.
flesh. Artinya kita sedang melayani kepada daging, bukan kepada rohnya. That's why I told you that in Myanmar, now who come to the Myanmar church when they open, all the prosperity preacher come inside. Itu sebabnya saya katakan tadi di Myanmar, begitu gereja mereka membuka diri, Myanmar membuka diri, banyak pengajaran tentang kemakmuran masuk ke gereja. First, they target the business man. Pertama, target mereka adalah pengusaha. Get money from there. Dapat uang dari mereka. Then they preach prosperity to everybody. Dan kemudian pengajaran kemakmuran dikabarkan ke semua orang. So hopefully everyone become rich next time they come. Hopefully everyone will become rich then when they come next time they get more money. Sehingga dengan harapan kalau mereka terima pengajaran kemakmuran, mereka menjadi semakin kaya dan waktu pendeta ini datang mereka dapatkan uang lebih baik lagi. Don't misunderstand me, brother and sister in Christ. Jangan salah pahami saya, saudara-saudariku. I'm not against prosperity. Saya tidak menentang kemakmuran. I'm not against prosperity. Saya tidak menentang kemakmuran. There's only one word prosperity, prosper in the Bible, and that is Joshua chapter 1. Right? Joshua chapter 1 verse 8. Hanya satu pengajaran tentang kemakmuran yang dalam Alkitab itu Yosua 1. How to prosper, so meditate the word of God day and night. Saudara baca di situ bagaimana saudara menjadi makmur, menjadi berhasil, saudara renungkan firman Tuhan siang dan malam. Not focus on how to make money. Bukan fokus kepada bagaimana menghasilkan uang. Not about sowing and reaping. Bukan tentang penabur dan menuai. Read the word of God, meditate the word of God day and night. Taburlah firman Tuhan, renungkan firman Tuhan siang dan malam. Then you have success. Maka saudara akan berhasil. Then you will prosper. Maka saudara akan menjadi makmur. You will do this, brothers and sisters in Christ. Kalau saudara lakukan ini, saudara-saudariku, you do this every day. Lakukan tiap hari. Your thinking will change. Maka pola pikir saudara akan berubah. Your understanding of prosper and success change, brothers and sisters. Maka pengertian saudara akan kemakmuran dan keberhasilan akan berubah. It's not like what the prosperity preacher teach you. Bukan seperti yang diajarkan oleh pengkhotbah yang berbicara tentang atau mengajarkan tentang kemakmuran. Of course, God will prosper some of us. Tentu Tuhan akan makmurkan sebagian dari kita. For what? Untuk apa? For your enjoyment? Untuk saudara nikmati For sendiri? family enjoyment? Untuk keluarga saudara sendiri? No. Bukan. So that you can help the poor. Supaya saudara bisa tolong orang susah. The poor first in the church. Orang-orang susah, orang-orang miskin yang ada di gereja. Because when you help the poor in the church, you demonstrate love. Karena waktu saudara tolong orang-orang yang miskin di gereja, artinya saudara sedang mewujud nyatakan kasih, mendemonstrasikan kasih di gereja. Jesus said in John chapter 13, and they know that you are Christian by your love. Yohanes 13 dikatakan Yesus berfirman, mereka akan tahu engkau orang Kristen seperti apa melalui kasihmu. The world must see love in the church first. Dunia harus melihat kasih di gereja terlebih dulu. And the church, the love is demonstrated outside to the non-Christian. Baru kemudian kasih itu didemonstrasikan, ditunjukkan kepada orang-orang di luar sana, di orang-orang non-Kristen. Today the church is different. Tapi hari ini gereja berbeda. We demonstrate love outside. Kita tunjukkan kasih kita di luar, But not in the church. tapi bukan di gereja. We are hypocrite. Kita ini munafik. Am I right? Betul saudara? That's the sad thing. Itulah saudara-saudariku dalam Kristus. I was in the house. Saya satu kali di satu rumah. I came back last night after the meeting. Saya pulang semalam dari satu ibadah. I was asked to sit down and introduce me to this pastor from Indonesia. Dan kemudian saya duduk, saya diperkenalkan kepada satu hamba Tuhan dari Indonesia. So they were talking in Bahasa. Mereka lagi ngobrol dalam bahasa Indonesia. Bahasa is sedikit ini ya. Bahasa Indonesia saya cuma sedikit mengertinya. So some word I know, some word I don't know. Jadi saya menangkapnya I'm sedikit-sedikit. trying to piece the picture. Saya coba gabungkan, saya coba mengerti. I kind of guess. Saya nebak kurang They lebih. talk about a different preacher, Mereka berbicara tentang not local, pengkhotbah yang berbeda-beda. overseas preacher. Pengkhotbah dari luar negeri. And then they say someone, I don't need the name, someone had a ministry here, $millions of dollars ministry here, helping the poor. Dan kemudian saya nggak tahu pelayanan apa di sini, tetapi saya nggak tahu orangnya. Dan dia pengkhotbah dari luar negeri, punya pelayanan di sini jutaan dolar dan menolong orang miskin. I tell you, brothers and sisters in Christ, Saya beritahu saudara-saudara dalam Kristus. many of these prosperity ministry Banyak pelayanan kemakmuran ini, have one part of their arm satu bagian tangan mereka ministry to the poor. pelayanan kepada orang miskin. If you look into their ministry, Tapi kalau lihat they will show you video of where they minister to the poor. pelayanan mereka di videonya saudara, direkam di video pelayanan mereka kemana-mana, tempat banyak untuk orang miskin. This is one way where they can get money, I tell you. This is one source where they can get money. Ministry to the poor. Mereka ada satu sumber di mana mereka dapat banyak uang untuk pelayanan pada orang miskin. When you put video, people will move.
Waktu saudara pasang video saudara akan tergerak. I'll share you one story, true story. Saya mau saksikan satu kisah nyata saudara. I know this sister in Singapore. Saya kenal seorang ibu di Singapura. She started a hospice in Singapore. Dia mulai pelayanan hospice saudara di Singapura. So they had a committee meeting. Jadi ada satu kali pertemuan panitia. So the committee said, we will have a fundraising for the hospice. Why don't we take a video of all this cancer patient? Jadi pelayanan untuk orang-orang sakit saudara, dan kemudian ada waktu di rapat itu disarankan gimana kalau kita rekam buat video pasien-pasien kanker. You know when people see the video they will move to give, right? Karena pasti orang kalau lihat videonya mereka kan tergerak untuk memberi. Very powerful. You want to get money, get video. Kalau mau dapat uang sudah pakai video. Kuasanya besar. Not the conviction of the Holy Spirit. Bukan penginsapan Roh Kudus nih. Go by might and by power, not by the Holy Spirit. Bukan karena penginsapan Roh Kudus, tapi karena kuat dan jaga manusia saja. You know what she said? Lalu apa kata ibu ini? No video. Ibu ini bilang tidak perlu I video. don't want to manipulate the emotion of the people. Saya tidak mau memanipulasi perasaan dan emosi orang-orang yang melihat video We itu. see the church many videos. Tapi di gereja kita lihat banyak video. Because we cannot trust the Holy Spirit. We cannot trust. Kita rasanya nggak bisa percaya pada Roh Kudus. Holy Spirit cannot move the people. Roh Kudus nggak bisa gerakan hati Only the manusia. video can move the Cuma people. video aja yang bisa The gerakan same in hati the manusia. church. Begitu juga dengan gereja. We must use celebrity. Kita harus pakai orang terkenal, selebriti. Holy Spirit cannot work. Roh Kudus nggak bisa Jesus bekerja. is not powerful enough. Yesus nggak cukup dahsyat. Am I right? Betul? You see, we dishonor God. Kita sedang tidak menghormati We Tuhan. insult God. Kita sedang menghina Tuhan. See, all this ministry have an arm to minister to the poor, to the sick, to the leprosy. They put video and so forth. Money coming to their ministries. Pelayanan ini saudara, mereka pakai video, mereka rekam video orang-orang sakit dan mereka dapatkan banyak uang dan mereka berikan untuk pelayanan orang-orang sakit. When I heard that, Waktu saya dengar itu, I said we must ask one question. kita harus tanya satu pertanyaan. Is this ministry preach the truth? Apakah pelayanan ini mengkhotbahkan pengajaran kebenaran? Honor God. Apakah Fear pelayanan God. ini The most important is fear menghormati God. Tuhan? Dan yang paling penting, apakah pelayanan ini takut akan Tuhan? If they are not teaching the right thing, Kalau mereka tidak they mengajar are hal wrong yang benar, teaching. mereka tidak mengajarkan. The good word never cover the wrong teaching. Tidak mengajarkan kebenaran, maka perbuatan baik mereka tidak bisa menutupi itu. Good word will never cover the wrong teaching, brother and sister in Christ. Keperbuatan yang baik tidak akan bisa menutupi pengajaran yang salah. You know, we boast about the good work that we do. I build churches, I build orphanages, I do this, I help the poor, I help the sick. Kita melakukan banyak hal, kita tolong orang sakit, kita bangun pelayanan ini, kita bangun gereja. Jesus said, I don't know you. Tapi Yesus berkata, aku tidak mengenalmu. That's what they do. They boast of the good work. Itu yang mereka lakukan, mereka tunjukkan perbuatan Good baik work mereka. cannot save us. We are saved by grace. Tetapi perbuatan baik tidak menyelamatkan kita. Kita ini diselamatkan oleh The anugerah. grace of God saved us. Not the Anugerah good Tuhan. work, brother and sister in Christ. Anugerah Tuhan yang selamatkan kita, saudara-saudari, itu bukan perbuatan baik We look kita. to the ministry, saw the good work. They are right. Kalau kita lihat pelayanan This is the yang ministry that I must give. pelayanan yang mengabarkan kebenaran, maka pelayanan seperti itu dan kita harus beri. My sister in Christ, change our mind. Mari saudara-saudariku, kita ubah pola pikir kita. We are all deceived, brothers and sisters. Kita ini seringkali tertipu. They show you all the good work they have done, but then you forget about all the wrong teaching they are teaching you. Mereka menunjukkan kepada saudara-saudariku perbuatan-perbuatan baik, pelayanan yang baik mereka, dan itu membuat kita lupa bahwa pengajaran mereka salah. So deception is in the church. Itu sebabnya ada penipuan di dalam gereja. Do you realize that? Apakah sudah sadar? I pray that the church will wake up Saya berdoa supaya gereja bangun and pray for the church. dan berdoa buat gereja. Pray for the church will see the deception. Berdoa supaya gereja bisa tercelik matanya dan melihat penipuan How yang can the sedang church terjadi. see the deception? Bagaimana caranya gereja bisa melihat penipuan ini? Fear God. Takut akan Tuhan. Fear God. Takut akan Tuhan, Not man. bukan manusia. Looking unto Jesus, the author and finisher of faith. Fokus kepada Tuhan Yesus yang memulai iman kita dan menyempurnakan iman kita.
Put God as God. Tempatkan Tuhan sebagai Tuhan. Come back, brothers and sisters in Christ. Mari kita kembali, saudara-saudariku dalam Come back to Him. kembali kepada Dia. I can continue to share many of this. Saya bisa teruskan, saudara, I banyak. don't know why I share this morning. Saya nggak tahu kenapa saya bagikan hal ini pagi ini. It's not fun sharing all these things. Ini secara serius, saudara, saya tidak menyenangkan kalau saya harus bagikan hal ini. It's like you're criticizing the church. Seperti saudara ini sedang mengkritik gereja. You know, one day there's a prophecy over me. Tapi satu hari ada satu nubuatan terhadap saya. You will see the wall in the church. Engkau akan melihat tembok di gereja. You remove those bricks that is not of God. Dan kau akan menyingkirkan bongkahan-bongkahan You bata remove yang all tidak those benar. bricks that is not of God. Setiap bata yang bukan dari Tuhan itu akan disingkirkan. In other words, you will go around promoting Jesus Christ. Dengan kata lain, kau akan bepergian kemana-mana mempromosikan Tuhan Yesus Kristus. I already done this before the prophecy even come. Sebelum nubuatan itu saya terima, bahkan saya sudah melakukan hal Prophecy ini. just confirm what I was already doing. Dan nubuatan itu hanya mengkonfirmasi, meneguhkan kembali apa yang So sedang lakukan. I'm not making the prophecy come to pass. Jadi saya bukan sedang menggenapi nubuatan itu. If you receive a prophecy, brothers and sisters, Kalau sudah terima satu nubuatan, saudara-saudaraku, never make the prophecy happen in your life. jangan saudara coba bagaimana caranya untuk Never menggenapi do that, nubuatan brothers and itu. sisters in Christ. Jangan lakukan itu. You continue walk with God. Tapi saudara terus berjalan bersama If Tuhan. that prophecy is God, Kalau nubuatan itu dari Tuhan, it will happen. maka nubuatan itu akan It will digenapi. come to pass. Akan digenapi. Amen. Amin. Don't be Abraham. Jangan seperti Abraham. God prophesied over him, you will have a child. Tuhan bernubuat atas dia bahwa kau akan He punya made the anak. prophecy katanya. happen. Dia bercoba untuk membuat nubuatan itu terjadi, Having the kids with Hagar. yaitu dengan memiliki anak dari That Hagar. create a lot of problem in the world today, right? Dari Hagar, dan itu menghasilkan banyak masalah hari ini But di the dunia. prophecy of God will come to pass Padahal nubuatan dari Tuhan itu pasti in digenapi God's times, dalam waktunya Tuhan, in God's way, dalam caranya Tuhan, not your time and not your way. bukan dengan caramu, dengan That's why you have bukan prophecy, dengan- brothers and sisters, right? You will know whether it's true or not. Keep it behind your back. Itu sebabnya kalau sudah terima nubuatan, sudah tahu, sudah nggak tahu apakah itu benar atau enggak, sudah You simpan aja di belakang sini. Focus every day Tapi just to tiap hari obey sudah God. fokus dan Obey taat God. kepada Tuhan, Obey God. taat Walk in His way. taat Fear kepada Him, Tuhan, brothers and sisters in takut akan Christ. Dia dan berjalan di jalannya. Not fear man. Jangan takut pada manusia. It doesn't matter whether you're rich or poor. It doesn't matter you're going to be popular or not popular. It's not important. Most important that God say, "Well done, good and faithful servant." Apakah saudara kaya atau tidak, apakah saudara saudara terkenal atau tidak terkenal, itu nggak penting. Yang terpenting adalah Tuhan berkata kepada saudara, pekerjaan yang baik yang telah kau kerjakan, anakku. There was a big orchestra. Ada satu orkestra besar. Everyone was playing very nicely. Everyone enjoying. Semua orang, semua anggota yang bermain musik dengan bagus dan semua penonton menikmatinya. There's one guy who played the triangle. Ada satu orang yang memainkan alat musik yang segitiga yang Only one cuma sound like ting. diketuk sekali, ting, gitu aja alat So when musiknya. everyone plays, suddenly there's a silence. Then this thing come. Ting. Lalu waktu semua main dan setelah semuanya selesai bermain, lalu dia bunyikan ting. Oh, you think that thing is not important, but it's so important. Tapi mungkin saudara kita pikir bunyi satu ting itu nggak penting, padahal itu penting. If you listen to the orchestra, Kalau sudah dengar seluruh orkestranya, suddenly it's also silent. lalu tiba-tiba sunyi senyap That thing come. dan bunyi ting itu datang. You know that thing is so precious. Bunyi ting itu If begitu you understand berharga. music, you will not understand Kalau that thing saudara is so precious. mengerti musik, saudara akan mengerti betapa berharganya bunyi ting. The person who play this say this. Orang yang memainkan alat musik itu berkata, Oh, you are not important. Someone say you are not important. ada orang yang berkata kepada dia, kamu ternyata nggak penting ya perannya. It's important. I look to God. Tapi dia bilang, When I play, I look to God. dia bilang, saya tahu ini penting. Kenapa? Karena saya main, saya pandang Tuhan. There is a smile in the face of God. Saya pastikan ada senyuman yang terukir di wajah Tuhan. I don't play for the audience, I play for God. Saya main bukan buat penonton, tapi saya main buat Tuhan. There's a smile of God. Ting, dan ada senyuman Tuhan. Let's pray. Mari kita berdoa.